Kekelengen ni Tuhan, bengket ka me kita ku bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Ope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 168, siendeken kari ayat 1 saja. Tegu aku, o Tuhanku, i bas dalan mesera, la lit ngasup ras gegehku, bere min tanNdu negusa. Roti Surga, roti Surga, tetap bereken man bangku. Tetap bereken man bangku. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, bekas penegu-negu tanNdu kerna kegeluhen kami. Sebab paksa enda pe ngasup denga kami terus ndalanken kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas penegu-neguNdu. E maka bas wari enda pe ate kami ersura-sura ngorati kerna Kata Tuhan. Ajari kami alu KuasaNdu si Badia, gelah iangka kami KataNdu si banci jadi pergegeh i bas ndalani kegeluhen kami. Man kemahenNdu, man perpulungenNdu, Kam tetap si mbereken kepentaren hikmat man kami. Enda me toto kami, ialoken kami KataNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sue ras bahan PJJ-nta, maka bas minggu enda si buat bahanna e mekap i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, alu tema besar meteruk ukur biak geluhta. Ogeken kami Kata Dibata man banta kerina. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, bagenda Kata Tuhan. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangNa kam. Terjeng jenda pengogen Kata Tuhan man banta. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Temata bas minggu enda e mekap meteruk ukur biak geluhta. Jadi, lit sada cerita, cerita enda mungkin ntah enggo pernah sibaca ntah sibegi, e mekap Bill Clinton ras ndeharana Hillary Clinton. Sangana lit suasana santai i tengah-tengah jabuna, enda enggo ia jadi presiden, Bill Clinton. E maka nina Hillary, nina man Hillary, "O Mak, sekali-sekali kita perlu bebas," nina. Tanpa pengawalen, tanpa media. Artina ia-ia saja dua-dua, bagelah, ia-ia saja dua-dua. Jadi, singkat cerita, enggo ia siwen, maka berkat kalak enda ndai, berkat ia, ia duana, Bill Clinton si maba mobil, e maka i bas tengah perdalanen, tiba-tiba kempes ban mobilna. Bill Clinton la ia beluh pekena mobil. E maka Hillary pe la beluh. Bage maka enggo bingung ia duana, adi telepon kari umpamana kepolisian, tentara, ntah pe pemerintah setempat, e banci heboh bage ia. E maka reh nina Hillary Clinton, "Ula kam rawe, Pak, ya," nina. "Engkai?" nina. "Aku lit jenda temanku, kutelepon ia. Yakin aku ia kari labo kari pebetehkenna man kalak si deban," nina. E maka, singkat cerita, iteleponina, kenca iteleponina reh sekalak dilaki. E maka reh nina man dilaki ndai, "Mobil kami rusak," nina saja. E maka tanpa basa-basi, mis pekenana, mis pekenana. E maka dung pekenana, senyum Hillary, senyum Hillary, senyum ka dilaki ndai. E maka, "Bujur ya," nina, bage saja ngenca, la lit gelar kai pe. E maka enggo dung kerina, senyum Hillary, senyum ka dilaki ndai, senyum ka Bill Clinton. Tapi ada tanda tanya, tanda tanya. E maka pas mobil ndai enggo ban erkiteken bage situasina, terus kena bas perdalanen, reh nina Bill Clinton man Hillary, "Ise ndai?" nina. "Ula kam rawa ya," nina. "Lang," nina. "Ah, ndai mbarenda rondongku," nina. "Rondongku mbarenda ndai." "E maka ula kam rawan," nina. Mis muncul egona, kesombongenna. "Untung kal kam erjabu ras aku. Adi la min kam erjabu, enggo kam jadi ndehara tukang bengkel. E maka bersyukurlah kam," nina. E maka labo lit situhuna dalanndu mbangga-banggakenca andai temanndu ras si debanna kerina. Mungkin ada rasa cemburu ras si debanna kerina, pia dung ada muncul kesombongan bage. E maka hiliari bersyukur ia datna ia, bage kira-kira. Adi lang min ndai enggo jadi istri dari seorang tukang bengkel si terletak bas sada kota kecil bage ia. E maka rana hiliari, kam nge harusna bersyukur. Engkai? Bicara min ndai la kam man bangku, kam nge jadi tukang bengkel. Ia jadi presiden. So aku enggo itentuken jadi ndehara presiden. E maka enggo lanai sitabuhen erkiteken kesombongen ndai. E maka ban lanai mejile situasi e, maka mulih ia duana dengan perasaan yang tidak enak. E maka arah cerita enda situhuna banci sidat sada pelajaran. Ternyata kegancangan ukur, kesombongan itu akan membuat sebuah hubungan, baik itu keluarga, pertemanan, perpulungen, e lanai banci harmonis, lanai banci mejile. E maka kesombongan enda me lawan daripada kerendahan hati. Tapi engkai maka manusia sombong? Engkai maka manusia sombong? E kuakap perlu keri sibahas secara teologi bas berngi enda. Ternyata kesombongan itu menular daripada iblis. Ketika iblis pe Lucifer erkiteken kesombongenna nge maka ia ndabuh bas dosa. E maka itawarkenna kesombongen ndai man manusia dan manusia menerima itu. Seri kam ras Dibata nina. Kam bagenda, kam bagenda, kam bagenda. Ternyata memang kesombongan itu adalah sesuatu sifat yang memang Tuhan juga tidak senang. Kita pe labo senang adi ngidah kalak sombong. Tapi tanpa kita sadari, terkadang kita hidup dalam kesombongan. Bali hiliari ras Bill Clinton ndai. Situhuna, labo lit masalah kai pe je. Tidak ada masalah. Mereka tertolong sebenarnya dengan keberadaan laki-laki itu. Mereka sebenarnya tidak bisa melakukan apa-apa, tapi dengan kehadiran orang itu, mereka bisa menjadi lebih baik i bas menjalankan rencanana. Tapi karena kesombongan itu, si dilaki ndai si la tehna kai pe mungkin sudah menjadi korban. E maka ia duana pe lanai sitabehen, ras bage pe rencanana dari awal si enggo irencanaken, lanai banci erdalan. E maka kekelengen ni Tuhan, kiniteruken ukur enda, enda me si menjadi pembahasenta bas berngi enda, arah kai si itulisken Petrus man jemaat si lit i belang-belang daerah. E maka kekelengen ni Tuhan, tanpa kita sadari memang, kegeluhenta enda kenca ndabuh ku bas dosa, penuh dengan kiniganjangan ukur, kesombongan. Adi menurut sada buku si baca kami, maka lit empat tahap kesombongan bas kegeluhenta. Empat tahap. Tahap yang pertama adalah kita suka dipuji, tapi itu masih dalam level bas ukurta. Kita suka untuk memuji diri kita, kita suka dipuji oleh orang lain, tapi la teridah kal siban. Masih dalam tataran konsep, em bas pusuhta, bas pikirenta. Siapa yang tidak suka dipuji? Semua pasti dipuji. Tapi pujian itu ternyata adalah salah satu yang kita harapkan, yang didorong oleh kesombongan yang tanpa kita sadari. Tanpa kita sadari. Contoh, sebagai contoh saja bagenda. Kesombongan dalam tahap ini adalah tahap konsep nina. Ise pe la metehsa selain kita. Apakah kita itu sombong atau tidak? Tapi kita tahu sebenarnya kita sudah didorong oleh kesombongan itu. Sebagai contoh bagenda. Merhat kal kita, merhat kal kita i bas dirita, sebagai contoh bagenda. Lit siakap jelma yang lebih buruk daripada kita, ntah pe bujuren siakap kita, maka tanpa kita sadari, muncul mis kesombongan yang tahap pertama ini dalam tataran konsep mis. E maka mis lit bas ukurta, "Ah, bujuren aku sangana ah," bage ia. E maka dekam lit nge bas piga-piga pengalaman kegeluhen pelayanan si lakoken kami. Kam enggo maka la reh kam PJJ? Ah, Pertua si anu nge erbahan kesimpulen, nina. Lit akapna ia lebih tinggi, baik dari segi ilmu, baik dari segi ekonomi, baik dari segi moral. Piah dungna tanpa disadari makana e mendorong ia untuk menilai dirina ras diri kalak si deban. E maka situhuna tanpa kita sadari, kesombongan tahap yang pertama itu adalah masih dalam tataran konsep, kita selalu membandingkan diri kita dengan orang lain. Adi teruhenta siakap ia, maka muncul misa denda. Tapi di datasenta siakap ia, e lang. Bage ia. E mis ia muncul. E maka melala kal situhuna konsep kesombongan enda lebih banyak ke arah penilaian, bage, penilaian. Penilaian tentang diri kita dan orang lain. Contoh bujuren kita umpama dari segi moral umpamana. Atau mungkin pengalaman masa lalu kita la pernah erjudi, tapi mungkin temanta erjudi, ras mungkin pernah persoalan. Maka lekat lalap enda i bas memorita. Maka kita jauh lebih baik dari dia, bage ia. Amin pe situhuna la sibelasken e. La ia umpamana mengganggu hubungenta ras ia, bage ia. Tapi situhuna bas dirita enggo lit si mengganggu. Tanpa kita sadari, manusia itu bisa berubah. Manusia itu berbeda-beda, mungkin dalam segi penilaian tidak kita lebih baik, tapi mungkin penilaian yang lain mungkin dia lebih baik, begitu, tanpa kita sadari. E maka bas sada enda, kita suka dipuji, tapi masih dalam tahap hati dan pikiran. E maka cenderung ia ku bas penilaian. Tapi labo mengganggu situhuna, tapi situhuna man dirita enggo mengganggu. Apakah, sebagai contoh, kita merasa lebih diberkati daripada orang lain. Oke, ya. E pe banci menjadi masalah, bage. Anakah ertoto, rende, raja ras si debanna, tapi doh ka nge lebih baik ekonomiku, jauh lebih baik keluargaku. Enggo mulai lit je penilaian, bage. Amin pe situhuna la sibelasken e man bana. Oke. E maka tahap sada enda me si pertama kal lebe menjadi pintu masuk bagi yang lainnya. E maka tahap peduaken, e maka level si peduaken, adi ndai kita suka dipuji tapi masih dalam tahap hati dan pikiran. Tapi tahap kedua, ternyata la kita sadar sada e, dia akan berkembang. E maka kita sudah mengharapkan pujian. Amin pe enda kesombongan pasif denga. Mengharapkan pujian. Mengharapkan. Sebagai contoh bagenda. Tanpa kita sadari, kita lebih suka berteman terhadap orang yang selalu memuji kita, yang tidak pernah mengkritik kita. Sedapen siakap rusur erteman man kalak si la pernah turikenna kerna si la payota, bage ia. E maka, merat kal kita rusur erteman ras kalak si selalu menganggap kita positif, bage ia. Si selalu menganggap kita orang baik, bage. E maka sidarami rusur teman-temanta si sifatna banci menenangken, labo menenangken kal situhuna, memuji-muji kita, memuji-muji kita, tapi dalam tahap pasif, bage ia. Artina, singetken kalak umpamana kerna si la pasta, mis siakap imbangta ia, bage. Singetken kalak si la payota, mis siakap lanai teman ia, bage. Enda kam enggo kap siarapken situhuna pujian man banta, tapi bersifat pasif denga. Langa ia terbagesen, bage ia. Maka dahndu kalak Karo, sor kal ia mbegi-mbegi lagu Karo umpamana, adi ia merga Sembiring, asal mama Biring nina, mis kal ia merat begisa. Labo tehna denga kai isi lagu e pe, tapi asal mama Biring nina, sor kal ia, bage ia. Artinya memang itu yang dia rasakan, yang membuat, gua katakan saya, membuat dirinya itu betul-betul dihargai, dihormati, bage ia. Atau dibutuhkan. Artina bas level peduaken enda enggo ia mengharap e. E maka daramina komunitas yang memang bisa memberikan apa yang dibutuhkan itu. Tapi jadi menjadi persoalan, bukankah biasanya yang selalu memuji-muji kita itu pada akhirnya paling banyak mengkhianati kita. E pe perlu kang jadi perenungen. Adi nina sada kata bijak, ya, hati-hati dengan yang manis, nina. Gula pe adi manis, melala asa manisna banci diabet bage, ya. Maka kata-kata pe si rusur sialoken manis-manis, banci keri sakit pertendinta bage, ya. Sama kai, terkadang tidak semanis yang diucapkan itu dalam hidup kita yang kita terima. Sebab dunia enda labo dunia dongeng yang semua kita impikan, yang semua kita harapkan bisa terrealisasi bas kegeluhenta. Labo lit Cinderella bas kegeluhenta enda secara nyata bage, ya. Si kerina sura-surana banci ialokenna, la. E maka alu kata si deban, enggo siarapken situhuna. Siarapken situhuna. E maka sidarami komunitas yang bisa memberikan itu. Sidarami teman-temanta si banci merekenca sada bage, ya. Reh buena sialoken, reh malemna ateta bage, ya. Tapi apakah memang begitu yang diharapkan Tuhan? Bage, ya. Em kesombongan si peduaken. E maka tanpa kita sadari, adi enggo bage ka kita enggo mengharap, maka tanpa kita sadari juga itu akan naik ke level yang ketiga. Kita sudah mengejar yang namanya pujian. Kita sudah mengejar yang namanya pujian. E me kap enggo ikataken kesombongan yang aktif. Adi pertama ndai dalam tataran konsep, yang kedua masih pasif, yang ketiga ini sudah aktif. Kita sudah mengejar itu. Perlu ia jelma si mengakuken dirina. Dia sudah butuh pengakuan itu. E maka melala kal kesombongan-kesombongan seperti ini dia tunjukkan dalam berbagai hal. Apakah itu dengan harta bendanya, gelar-gelarna, jenis-jenis pekerjaanna. Aku lit sagendai kubaca sada buku nina bagenda, Hotman Paris, jam tanganna regana 1 miliar, jasna 150 juta, sepatuna 100 juta, mobilna 5 miliar. E maka nangkihina sada ndai, e maka ikataken ia Hotman Paris, begini. Artinya memang pengakuan tentang siapa Hotman Paris adalah dengan apa yang dia miliki. Dengan hartana, dengan pekerjaanna ras si deban kerina. Alu kata si deban kuakap, labo ngatakenca maka bagah si payo lang bage. Tapi bagem sebagai contoh, ternyata kita butuh pengakuan itu, kita orang baik, kita orang hebat, e maka situduhken dengan berbagai cara. Bage ia. Situhuna adi motivasita guna ngelakoken sada e, salah. Bage labo salah situhuna kita memiliki ndai, tapi ada motivasi yang mendorong kita, kita butuh pengakuan. Kita orang hebat, kita orang baik, kita orang benar, dengan label-label yang kita sematkan dalam diri kita. Piadungna itu bukan sebuah karakter. E maka lanai kari lit sada ndai, enggo lanai kita merasa dirita bage ia. E maka level ketiga enda kita sudah mengejar pujian. Kita sudah mengejar, lanai ngenca mengharap, tapi kita sudah mengejar bage ia. E maka dandu melala kal kalak e, gelahna ipujiken, dia melakukan banyak hal yang memang dia juga tidak sanggup sih bage. Dia juga tidak sanggup. Dia juga sudah lelah bage. Enda kam lit ka nandangi Lebaran bagenda. Lit tradisi, adi kuinget mbarenda tahun-tahun sebelum ni, mudik ningen e dandu babana mobil. Maka mulih ia ku kutana, nandakenca ia enggo hebat bage ia. Lang mulih kerjana renda, lanai bo keren e bage ia. Atau mungkin dia sudah merasa beban bage ia. E ka maka dandu adi enggo kencang lit tradisi-tradisi mengumpul bersama, erlumba-lumba menunjukkan apa yang dia miliki bage ia. Erkiteken kai? Akapna dengan sada ndai, dirina enggo utuh bage ia. Dirina enggo utuh. Ada sesuatu yang dia lakukan bage ia. E maka si peempatken, enda me si paling parah, e maka dia sudah menuntut pujian itu. E maka adi enggo menuntut, enda enggo lebih kepada kesombongan yang level paling tinggi. Enggo iarapkenna, enggo iarapkenna kerina kalak guna mujiken Ia. E maka tanpa kita sadari, level sada enda adi enggo menuntut, lit ia sada biak-biak si la mehuli si tuduhken kita. Megermet kam pagi, gelah teridah ia jadi kalak si mehuli, daramina rusur kesalahen kalak. Oke, maka gelah teridah ia jadi kalak si benar, salah-salahkenna kalak si deban. Gelah teridah ia jadi kalak si mejile, pemejin-mejinna kalak si deban. Gelahna teridah ia kalak bayak, daramina kalak-kalak musil sekitarna. Gelah teridah ia jadi kalak jago, kerina daramina temanna mutu. Artina kai? Dia sudah menuntut. Dia tidak ada orang lain yang lebih daripada dirinya. Enggo terganggu ia adi lit kalak si lebih baik daripada dirinya. E maka cenderung jelma-jelma si bagenda, payo pe bas kalak e, erkiteken enggo datasna akapna, salah e bage ia. Yang benar menurut dia adalah ketika semua berada di bawahnya. Enda me kesombongan level yang paling akut bage ia. E maka jelma si bagenda biasana lanai akapna malem nggeluh. Erkiteken kai? Ketika dia sudah merasa paling benar, maka yang ada dalam pikirannya adalah selalu mencari bagaimana orang supaya salah. Begitu. E maka kekelengen ni Tuhan, uga maka banci kita ndabuh ku bas sada e, ya, salah sada maka faktor dosa ndai. Memang bage kin bas paksa Taman Eden pe memang ditawarkan oleh iblis seperti itu. Maka kekelengen ni Tuhan bas wari enda, arah kai si menjadi perenungenta, maka nina ndai meteruk ukur e maka biak kegeluhenta, situhuna perlu si usih kerna Tuhan Yesus. Uga kin Tuhan Yesus meteruk ukur, ya, dia sudah menunjukkan bagaimana kualitas hidupnya, kualitas hidupnya. Artina, payo pe ia labo alu nalah-nalahken kalak maka ia payo. Hebat pe ia, labo arah pemutu-mutu kalak, ntah pe daramina kalak-kalak mutu si lit sekelewetna, tapi uga kebeluhenna e banci erguna nandangi kalak si deban, seh maka kalak si deban pe banci reh hebatna. E maka kekelengen ni Tuhan, bas 1 Petrus enda ndai nina ikataken, enda merupaken sada ajaken bas Petrus nandangi kerina jemaat-jemaat si lit i belang-belang daerah Asia Kitik. La hanya sada gereja, tapi kerina gereja, erkiteken enda semacam surat himbauan, ntah pe himbauan man kalak Kristen. Uga kin harusna karakterta. Karakterta me kap kalak si meteruk ukur. Sebab kalak meteruk ukur enda, i ja pe lit inganna. Sebab orang yang rendah hati itu adalah orang-orang yang bisa hidup dengan siapapun. Orang yang rendah hati itu bisa menerima bagaimanapun orang yang ada di sekitarnya. Orang yang rendah hati itu biasanya adalah orang-orang yang bisa berdamai dengan orang-orang sekitarnya. Dan orang yang rendah hati itu adalah orang yang sudah berdamai juga dengan dirinya. E maka alu bage, maka i ja pe kalak Kristen enda banci kari aloken si nterem. E maka bage me kuakap, kekelengen ni Tuhan, harus kita sadar empat level kesombongan ndai harus memang betul-betul kita refleksikan. Memang bas tataran konsep, ya, kita memang semua mau tanpa kita sadari, kita semua suka dipuji. Begitu. E maka dan dua di suka kita dipuji, labo masalah. Tapi dengan kualitas yang luar biasa. Biarlah pujian itu kita tidak harapkan, tapi memang itu datang alami dalam hidup kita. Alami dalam hidup kita. E maka adi enggo bage kari, lanai kita mengharap, lanai kita mengkejar, atau mungkin lanai kita menuntut. Karena pujian itu, ya, si jadi persoalan da kam Dibata nge enda si layak untuk dipuji. Da kam bagenda kak rusur. Bas kegeluhenta, Dibata si ipuji ninta. Tapi situhuna bas dirita, ya, kita yang mau dipuji itu, tapi si pake gelar Tuhan. Oke, ya. E pe da kam labo payo. E maka bas wari enda kuakap, mari ras-ras kita belajar. Sabap dandu kerendahan hati enda labo reh bage-bage saja, tapi itu adalah proses latihan dalam hidup kita. Tuhan si masu-masu katana, toto kita. Bujur Tuhan, ajarindu kami segelah kami meteruk ukur, i bas kegeluhen kami. Sabap labo kai pe man sombongenken i bas kegeluhen kami enda. Erkite-kiteken kerina kami enda, e me kap tinepa Dibata. Lit nge enda kekurangen, lit kelebihen. Tapi ajarindu kami bas wari enda, gelahna ola e jadi perayaken kami, kami suka untuk dipuji-puji. Sebab biasana pujian enda erbansa kami lupa diri. Labo ka ngatakensa maka kami harus dikritik habis-habisan, tapi kami harus hidup apa adanya. Artina Bapa i jenda, adi wajar kin kami ngaloken pujin enda erkiteken kiniulin enda pe ialoken kami, tapi la e menjadi perayaken kami. Biarlah itu datang daripada perilaku yang kami tunjukkan dalam karakter kami. E maka Tuhan, enda me toto kami, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sipuji Dibata, siendesken persembahenta, alu ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 198, ayat 1. O Tuhan, tuduhken bangku apai dalan geluhku, sinalsal kekelengenndu jadi min ikutenku. Rehlah min Kesah Badia, bengketi kami kerina, di ku ja perdalan gia, Kam Tuhan kawalisa. Toto kita. Bujur Tuhan, endesken kami persembahen kami ku gerejandu, aloken pasu-pasundu ras pebadiaken segelah enda pe nambahi kiniulin ku bas perdalinen gereja ni Tuhan. Setading bas kami pe Tuhan tetap masu-masusa. Bage pe kegeluhen perpulungenndu, Kam tetap si masu-masusa, sehat-sehat kerina perpulungenndu. Terlebih-lebih i bas masa korona enda pe Tuhan, tetap kami ertoto man perpulungenndu kerina. Segelah Tuhan tetap si mbereken kesehaten, mbereken semangat, mbereken kerina si perlukenna. Segelah alu bage Bapa, banci dalanina wari-warina si enggo sikapken Tuhan man bana, alu tetap erpengendes man bandu, la ngkurangi pengarapenna, la ngkurangi kemalemen atena. E maka Tuhan si memeliharaken kegeluhen perpulungenndu, maka mejuah-juah ia kerina i bas dalan ni kegeluhenna. Anak-anak kami pe sehat-sehat, Bapa. I bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, segelah anak-anak kami pe radu ras kami, rumah kami masing-masing, tetap kami dalani kegeluhen kami. Ersada kami tetap i bas menikmati suasana enda. Bage pe Bapa, i bas kesempaten enda reh buena waktu kami ras-ras, segelah ras-ras ka kami Tuhan ndalani kegeluhen enda, saling mengisi sada ras si debanna. E maka Bapa, endesken kami kerina keluarga-keluarga perpulungenndu ku bas tanNdu, Kam si memeliharaken ia. Bage pe Tuhan, kataNdu si enggo aloken kami pe, ajarindu kami guna ndalankenca. Segelah kiniteruken ukur enda menjadi karakter kami. Segelah alu bage Bapa, banci kami berdamai dengan diri kami, berdamai dengan sesama kami, berdamai kami ras Tuhan. Sebab enda me kunci daripada kemalemen ate i bas kegeluhen kami. E maka pasu-pasundu kataNdu enda erbuah i bas kegeluhen kami. Bagem Tuhan pengarapen kami man bandu, dame ni Kristus ringan i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Kam tetap si masu-masu kami. Enda me toto kami, reh kami bas gelar Yesus, si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak lampa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si la dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat PJJ.